Wangenta tsemba lami, wangenta ngathemba nami, kantsi wena udlala ngami. Wangenta ngashaya kancane kuhle kwaMoses, kangiphosisi ke sisi, nangithi sisi, ngoba bengithi ngimi nawe themba lami, kanti ngithi nawe themba lami. Ngakwethemba nawuthi siyawuhlukanisa kufa, kepha-ke ngoba lithandwa ngilona lelifike lisivale emehlo ungakhoni nekubona, mhlambe wawusho kona kufa kwelithando lonalo ngami. Enhlitiyweni yami bengithi tohlanganisa leti tingcedu lesatiphule ngulabanye bantfu, kantsi wena utophula tona leti tingcedu bese ungihlekisa ngebantfu. Benginekuva batsi lokuhlukanisa budzala nebusha busuku. Sisi, vele mine nawe shothi besihlangane ngetulu njengelihlinzafuku, kungako namuhla lamadvodza intfo lokuvuka nayo njengengishabusuku. Maye wangenta themba lami, wangenta ngathemba nami, kantsi wena udlala ngami. Bengithi uyatifela ngami, kantsi cha, ubulawa ngilena bhasi legcwele tingani takho. Kimi nawe sekuphelile bungani, singani sami. Ngikunike inhlitiyo yami, kepha wayenta lidimoni, wayinyathela, kungako nami namhla sengikufulathela. Bangicova kakhulu nebangani bami nabathi nababati kuwe ngangibonani. Ngitshele ke sisi, vele ngakonani? Angikhumbuli mina nangalinye uthi usebenta kaSokuncobe, pho lamadvodza uwafunani? Bengithi nguwe makwe bantfwa bami, kepha sewungente umcambi manga ngisho kubatali bami. Wena bowungidilayila nje utele kutongilaya. Uyati mine lobuhle bakho bengibufanisa nemhlobiso weligolide, kantsi wena umetshiso wonke lona leligwayi uhlale unayo. Buka nalobungcunu bakho, angikhoni ukubugcobisa, bathi induku iyagobisa, kepha nayo yami yece ngetulu, sengethembe yakho mhlaba, ngiyathi utamshaya. Maye wangenta themba lami, wangenta ngathemba nami, kanti wena udlala ngami. Sihle Nkosi.